Ef þið eru beðin að finna heildar byðin af rásarinnar eða, já, fá bara deilið í strönum 8 amperum brómbrómali hérna, R í dildu bjöðu hérna, heildar byðin á þetta er sem sagt U deilt með I 8 amper dildu bjöðu 220 volt þetta var amper hérna, þetta volt og fá á 27,7 Ef við erum beðin að finna viðnám, það að segja riðströmsviðnám hvors hlutar hér. Riðströmsviðnámið í spólarhlutanum og riðströmsviðnámið í viðnámarhlutanum. Þá það kallað merkt, XL, merkt, svona, koma hérna og koma hérna, þetta er sinns riðströmsviðnámið. Það deil ég bara ströfum við það, 6,4 amperum, upp í spennuna og fá 34,4 ohm. Það viðnámið í spólarhlutanum og riðströmsviðnámið í hérna viðnámenu það sama aðferð sem þetta upp í spennu 4,8 amper þetta upp í spennuna og 45,8 ohm þannig að þessi þetta sér á sér hún 45,8 ohm og þessi hluti hérna hann þá 34,4 ohm þið getið ekki nota hliðtengjuformuna til að finna út loka viðnámið hér Það virkar ekki. Þetta er ekki fasa. En þessi formála hérna, hún, það er að segja, hún gildir. Það er að segja, það er bara riðstjörnsviðnámið, sinusbólaviðnámið, deilt með rótin af riðstjörnsviðnáminu í öðruveldi, pluss bólaviðnámið í öðruveldi. Sett inn í þetta og fá sumu tölu hérna, 27,5 og eins og hérna. Þannig að, ég er beðin um að, já, þetta er bara að þeir eru beðin um að finna út viðnámin í hvorum þætti, riðstjörnsþættinum og dísuþættinum. Það var það gætt svona. Takk fyrir.